Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hamutuk ho membru Konsellu hala'o vizita ho intensaun atu haree besik servisu no difikuldade ne'ebé maka Tribunál Primeira Instánsia Munisípiu Covalima enfrenta. Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona dehan, vizita ida-ne'e atu hala'o reuniaun ho funsionáriu iha tribunál atu haree servisu saida maka presiza suporta ba juís, ofisiál justisa no funsionáriu sira iha Tribunál Covalima. Prezidente Tribunál Rekursu mai ne'e la mai mesak, mai ho membru konsellu sira. Jadi ne'e ami iha pakote, primeiru, oinsá reuniaun ho juís sira, ofisiál sira, ho funsionáriu sira tribunál. Liuliu atu haree direta saida maka sira-nia lamentasaun, haree saida maka presiza suporta para tribunál ne'e funsiona ho di'ak. Agora di'ak hela, maibé ita presiza hakbesik an mai ita-nia ofisiál sira, ita-nia juís sira ho ne'e, para sira mós servisu ho vontade di'ak. Pakote ida fali, karik iha enkontru ne'e iha ofisiál ka juís ruma iha problema. Ida-ne'e ita sei halo reuniaun espesífiku ba sira. Juís Administradór Tribunál Primeira Instánsia Munisípiu Covalima, Nason Dotel Sarmento, orgullu tanba hetan vizita husi Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona ho membru konsellu sira mai iha tribunál. Orgullu i onra boot ida mai Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Suai. Tanba depois de Prezidente Tribunál Rekursu simu tomada de posse, iha fulan kotuk ba, nune'e mós ho membru konsellu sira ne'ebé maka foun, i sira deside hodi halo primeira vizita mai kedas iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Suai ida-ne'e. Tuir dadus, funsionáriu ne'ebé presta sira-nia servisu iha Tribunál Primeira Instánsia Suai hamutuk 40 resin, ofisiál justisa 20 resin, juís na'in-lima, motorista na'in-rua, no ofisiál lojístika na'in-rua.